الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome to my channel. WhatsApp or mazé foródde zeddúr báiyain ókkol ek kelasor noya nelaiyé dé ar Burmese textbook ore foródde asó. Toi añára yar age za gorí sai felaiyí. Yáni စာမျက်နှာ 12 de asé añára sai felaiyí, စာမျက်နှာ 18 de asé añára aziya saiyum, yáni yíanttú lóti añára saiyum ziyán baki asé, yáni ze honó báiyainde WhatsApp ot foribálla soddo digile becók gorí háiba, añárattún WhatsApp or mazé kelas gorí, WhatsApp or fuaindólla kelas gorí. Toi añárattún video no táke dé óite gele añí YouTube or mazé video eri dé félai dibo, buijjó né? Toi onorattún ze honó kelas or foitto mone hoó dé óite gele, yáni añár fora loi onora buzó dé óite gele eriya, buijjó né? Kiyá fottí zonore honó buzái fari dé héddur honó kabel manúic no mui, hénolla buli ore onorare hoidé mor honó kessú jinis no buzó dé óite gele añár fottí video r mazé añár WhatsApp nombor táke, añár WhatsApp nombor ot mazé message gorí ore, message gorí fusár gorí faribá, añí onorare ze honó torika loi ore juab di onor dil itminan ot híndilla gorí kucíc goijjum buzái dibálla, onottún buzí loibálla kucíc gorá foribó ene. Tóile añára hotáre lamba no gorí, añára kelas ore cúru gorí. Ene ze, tóile añára saiyum dé aziya, yíanttú loi saiyum, honóttu loi saiyum, yíanttú loi saiyum. Yían zibá niki asé, yían hoódde ညနေခင်း, ene, ညနေခင်း ရေခဲသေတ္တာ, ene, házinnar cómot mazé ရေခဲသေတ္တာ, yían mazé fanire tíng goron no. Fani zomon, fani eron, ar hátama fani añçon, endilla hoódde eriya. Házinnar thaimor mazé fani añçon e hoódde, buijjó né? Yíar abas bóle, yían, yían zikkániya, yían ibár amottiya mare de, ami, yían. Nam diyóre ibár namoré buzar de, yían hoiyóre ibár namoré buzar. Ei hísabe yían mazé ekkára diyé diya, ညနေခင်း, mani házinnar wokto buzai dóne. Yían mazé diba diye bóle အီမး, အီမး mani sóñço boinoré buza dóne, sóñço boinoré buza. Yar fore de yían mazé areggúa jinis diye ya. ယားပင်, ibár mani óilde, añárar hotár mazé óile, giya gas buli hoó de ibá, iín ki gas hoó de, bot gas. Ki hoó de? Bot gas buli hoiyóre hoó de. Ei hísabe yían mazé arekká jinis diye soón onora ya. လေ့ကျင့်ခန်း gorí ene, ကြည့်ရအောင်, လေ့ကျင့်ခန်း gorí ki gorí faribálla, gorí faribálla buli ore, ene. Tóile fua ibáye ki gorór fán lager añárattún? Fua ibár sóbi gánore dekíte ki gorór fán lager hoódde óite gele hár fán lager. Ei hísabe yíanttún añára ki dit fari? Sa, sa dit fari. Ei hísabe ibá a loiyóre cúru óiye. Yátoba, asa, asa di añára ibá a loiyóre cúru óiye ene. Yátoba sa lon loi di, sa lon loi didde óite gele no udde hétalla, ta, ta, ita hár fán lager de hétalla añára asa, asa buli hoi di ene. Yían mazé ekkára sabon dahá zar, ar uggúa kuttá dahá zar. Ei hísabe yían uggúare añára sépiya hoiyóre buzái fari, sépiya hoilé sabon ene. Tépiya hoilé ki zai? Sabon hísabe añára ibáre tépiya hoiyóre yían mazé temme goijjé hísabe, tépiya hoilé sa lin loiyóre ki goijjé? Háitte. Ene yar fore zaiyóre ar uggúa yían mazé asé de, uggúare ki hoiyum añára lefaba, zibá niki señçir lefaba asé, ibáre añára hoiyum de စာအုပ် buli hoiyóre de asé, hoiyum ene de. Ei hísabe ibá sa lon loiyóre cúru óiye. Yían mazé ekkára ziyán samic dahá zar, ziyánore niki añára spoon buli hoiyóre hoi zai, yíanore hoó de juing. Borma hotár mazé juing e hoó. Mane, yar fore yían, yían ziyán dahá zar yíanore, yían, házinnar woktóre buzair sadde yíanore añára yíane e hoi, mane yíane, házinnar wokto endilla hoi. Mane, ei hísabe añára ehón စာမျက်နှာ 19 saiyum, ekkána gorí video lamba no goijjum ene ze onorattún. စာမျက်နှာ Onora တုတ်ချောင်း or mazé lamino, namba ကကြီး mazé တုတ်ချောင်း, ere ottu din diki diyo, inore añára no sai ene. Namba ကကြီး mazé asé တုတ်ချောင်း. တုတ်ချောင်း mani añárar iskul. Añárar iskulor babot uggúa kobita. Mane ze kobita mani kobitare hoó de ene ze. တုတ်ချောင်း mani añárar iskulor babot uggúa kobitare. Mane တုတ်ချောင်း añárar iskulor babot, añárar iskul hoó de. ပန်းကလေးများ ပွင့်တော်မည်, ပွင့်တော်မည် ene, ba ပွင့်တော်မည်, ပွင့်, ပွင့် uggúa kúlo de, kúlo de ibáre hoó de ene. Ei hísabe ပန်းကလေးများ mani fulor gura, fulor, fulor fuain, fulor gura, gura gura ful ókkole hoó de re, buijjó né? Gura gura ful ókkolore, yián to fulor fuain no, yián to ပန်းကလေး mani ful ókkolor fuain no. Gura gura fulor holi ókkol, fulor sara ókkol hoó de ပွင့်တော်မည်. Ekkán goribo kuli, fuli, mani fulor ókkol kuli uribo, mani yián añí tuáñra dahái. Ei jinis yián ammá sóno. Ei iín óilde gura gura ziín deki dehóra, ei añí onoráre gul gorí gorí dag gorí dahái. Ere ziín dehóra iín óilde ပန်းကလေး ókkol. Mane ပန်း ókkolor, ful ókkolor, fuain hoilé hona, ful ókkolor fuain ókkol en hoilé hona. Ei ful ókkol hoó de furibo, en hoó de, buijjó né? Ful ókkol hoó de furibo, ပွင့်တော်, ibá añára ပွင့်တော် en loi hoi né, ပွင့်တော်, ဝတ်လုံးကြီး, ene, ei hísabe fulor holi ókkol, en to fulor holi ókkol de asé, cónkibo. Mane fulor holi ókkol ki goribo? Mane ပွင့်တော် ဝတ်လုံးကြီး. Ei hísabe fulor holi ókkol de asé cónkibo. Zettót fúl ódde zettót, fúl ódde ki goríbo? Neelibó, fúlor zedún fúlor horá gottó neelibó, hétunó mare de asé bóle. E fúlor holi ókkol, fúlor dheñça ókkol, fúlor holi hoilé, dheñça hoilé ki hoó, bec kom ki hoó no óibo? Eçé holiré buzar de bicícca. Holi hoilé zibá niki fúlot mazé eçé, ó fúlor mazé ya, er dahá zar iñóte, ibáre hoó de, mane, ibáre asé ki goríbo bóle? Cónkibo. Fúl to neeli zaibo, gasóttu fúl to neeli, fúl hísabe cónkibo, hoó de, mane. နေခြည်မှာ ကြွေတွေလောင်း, နေခြည်မှာ mani, နေခြည် mani zettót mazé bel uçíbo, bel zettót uçíbo, roidor fót zettót óibo, hoó de sádde. Hétunor mazé ကြွေတွေလောင်း, ki óibo hoitó gile, cúnar faní diye fán hoó de, ကြွေ de cúnar faní ókkolore diye fán hoó de ki goríbo, cónkibo. Mane cúnar rong diye fán, cúna diye fán hoó de ki goríbo, cónkibo. Mane ငါတို့သာသာကျောင်း hoó de añárar fonná fori de iskul. ငါတို့သာသာကျောင်း mane añára fonná fori de iskul gán hoiye. Añí tuáñrare abbar buzai, ossó no buzó de hoitó gile betala óibo, buijjó né, hín kobitare, kobiyare hétala biliyore, né? တို့ကျောင်း mani añárar iskul. Hísabe ပန်းကလေး mani gura gura fúlor holi ókkol, fúl neele de, fúle fúl neele de, hínore ပန်းကလေး buli hoó. ဖူးထွန်း, mane ပန်းကလေးများ ပွင့်ထွန်းမည်. Hísabe fúlor sóra ín, fúl ín de ki goríbo? Zettót melibo, fúl gura gura fúl neeli morot ín no mele né, melile morot melibo, hoó de sádde, né? ဖူးထွန်း ဝတ်လို့ရှိ hoó de hín, hoó de keén goríbo? Cónkibo, fúlor dheñça mazé hoó de fúlor holi ín hoó de cónkibo, hoó de, buijjó né? နေခြည်မှာ ကြွေတွေလောင်း, zettót mazé hoó de belor fór faibo, binna fósol zettót óibo, hétunor mazé hoó de ကြွေတွေလောင်း, hoó de cúnar faní diye mane cúnar dhoilla hoó de cónkibo, hoó de né? ငါတို့သာသာကျောင်း, añára fonná fori de iskul gán, hoó de né, ze acá gorí buzí faijjó. Yar fore añára lañottú ekkána gorí yián sai félaiya. Yar mazé hoó de, ဟဲ့အမွေးရာနဲ့ ဆိုင်ချရလား. Mani hoór sádde ဟဲ့အမွေးရာ. Endilla gorí gorí hoó de, အမွေးရာ hoó de lari lari, အမွေးရာ lari lari, အမွေးရာနဲ့ ဆိုင်ချရလား. Hoó de endilla gorí át át lari lari hoó de engori dahái dahái hoi faribi né? Fúl zettót fuçibo, fúl cónkibo, engori engori lari lari hoi faribi né? Hoó de, buijjó né? Acá gorí onora buzí faijjón, kelas eddur. Eçé uore honó jinis zodi onora no buzó de óite gile, añí ontu uggwá onorare guwá loi di, jinis no buzó de óite gile onora fusár gorí fariban. Kelas etukkún sai de Allah buli beggúnore dilottún cúkuriya. Assalamu alaikum.